Sa pasada kan mga bareta. Oras ning operasyon kan Business One Stop Shop, mas pinalaba kan City Hall. Formal nang binuksan asin pinuunan kan Lunes ang Business One Stop Shop o BOSS para sa mga buot mag-apply asin mag-renew kan sa indang mga business permits digdi sa syudad ni Naga. Ngunya na taon, ini mas pinadali nin huli tatulong steps na sanaan sa indang aagihan. Ini ang submit, pay asin claim counter. Buot kaining magin marikas asin maginhawa ang pagproseso kan mga dokumento nin mga negosyante kan syudad. Pag real property tax, ang bintahe, kung nagbayad ka before December 29, tas si last day of office, may 20% discount ka sa assessment mo sa real property tax. Pag ngunyan mo na yung babayaran ngayon na January, 10% discount. Tapos ang business taxes man garo up to January 20 or 21 as mandated by law. After that may mga penalties na ang mga business taxes. So ano ang kaipuhan po sa mga negosyante? Kaipuhan po ang audited financial statement. Kaya di na po madipisilan mag-assess ang sa tuyang mga assessor kang business taxes. Kung ano kaya palaos-laos pa ang mga dokumento o deklarado, makakapaloy pa yan sa assessment. Pero kung itong sa indang mga quarterly payments sa BIR, kan sa indang mga income taxes, for example, itong gross revenue sinda for each quarter, pwede yan i-total na maski mayo pa itong ITR ninda, magkakaigwan na tulos ng assessment. Duman ibabase ang ang business tax na babayadan ninda for this year. Sigun kay Mayor John, lampas 400 milyon ang sa indang target collection digdi sa BOSS. Makakaresibin nin mga souvenir items ang mga enot nga aplikantes nin BOSS. Ini namumugtak sa Naga City People's Hall asin mapadagos hasta Enero 23. Asin para mas pang maasikaso nin husay ang mga ma-renew asin ma-apply nin business asin mayor's permit sa irarom kan Business One Stop Shop o BOSS 2015, inanunsyo kan alkalde kan syudad sa mga negosyante asin publiko ang mas pinalaba pang schedule of operation kan Business One Stop Shop. Ang operasyon kan BOSS madurar puon ika-5 hasta 23, 2015. Sa mga aldaw nin Lunes hasta Biyernes, ang BOSS bukas puon alas 8 nin aga hasta alas 9 nin banggi. Bukas man ang BOSS tuyong Sabado asin Domingo asin maako nin mga aplikasyon puon alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon. Pinagirumdum man ni City Treasurer Gigi Abunal na ang pag-renew nin Mayor's Permit pakatapos kan Enero 20, igwanan nin penalidad na 25% surcharge asin 2% na penalty. Para sa Anagangunya News, John Breeze. Mga youth volunteers yaon sa Naga para maging kaminar ng mga jóvenes na mauot maging misyonero. Yaon ngunyan sa syudad ni Naga ang magkakapirang miyembros kan Youth with a Mission o YWAM na hali pa sa Hawaii, asin Australia, asin may iba man na hali sa Cebu. Sinda pinabisto pakatapos kan flag raising ceremony sa Naga City Hall asin nagtaonin courtesy call kay Mayor John Bongat. Ang Youth with a Mission sarong interdenominational as non-profit Christian missionary organization na nagtataon in training para sa mga buot maging missionaries taon-taon. Ang sa indang training inaabot nin 6 na bulan kung sain sa huring 3 bulan sinda makikisalak sa sarong komunidad na sa indang mapili. Our stay here, we come from all different nations, and what we want to do is we want to positively impact Naga City and the surrounding areas. We work a lot in the slum areas as well, doing feedings for children who can't really afford, so to speak, proper vitamins and minerals and school supplies and things like that. And we also want to work in the plazas as well to impact some of the youth that kind of hang out in a more positive way and show them how to live their lives a little bit more positively than just sitting around doing nothing, you know? Sinda hali pa sa nasa Tacloban asin matagal nin tulong simana digdi sa syudad. Matao sinda nin mga lecture asin halipot na training sa mga kahovenan kan Naga. Well, the air is clean.
It's very nice, you know. The air is clean, it's nice. Easy transportation. The people, Bicolano people are so inviting and they're so welcoming, and the Filipino people in general are so hospitable. It's been a very nice stay in Naga for us every time we come back. Pwede man mabisitaan sa inang Facebook page para sa iba pang impormasyon. Para sa Anaga Ngunya News, John Breeze. ASEAN Integration 2015, tigtukar sa Sarong Forum sa Ateneo de Naga University. Naging sentro ang temang Association of Southeast Asian Nations Integration 2015 kan nakaaging Miyerkules sa pinagsagibong forum sa Ateneo de Naga University kung saan pinagpartisiparan ini kan manaylain na estudyantes, school officials, LGU representatives asin iba pang sektor. Si ASEAN Secretariat's Assistant Director of the External Economic Relations Division, Ana Maria Rosario Diaz Robeñol, nangenot sa pagtuokan sa iyang pananaw tungkol sa ASEAN Integration 2015. Kasabay kaini ang presentasyon kan Bicol Journal sa pangingenot ni Father Wilmer Joseph Tria, Chief Editor and Publisher sa titulong Bicol Journal, Promise or Premise of an Identity. Actually, pig-iisip mi sa Ateneo na dapat mapag-urulayan ang ASEAN integration. Garo igwana kita ang agreement, pre-agreement with the ASEAN. Pero data aram ang mga implications kani, especially sa human resource, sa profession, na aram ta na may ang idea kani na makaigwaning tariff-free na exchange ka mga products, pero other than the products may implication pa ni sa mga professions. Kaya bako lang na dapat urulayan ni ka mga business sectors, kundi pag-urulayan man ini sa universidad, especialmente para sa mga estudyante, tanganing sa saindang pagpili kan sa indang mga career, i-consider ninda ining ASEAN integration. Haloy minang pag-iisip na pag-urulayan ini sa universidad. Nagkataon lang na last year, mga late November, pa-urulay-ulay mi, nakakuha kami ng speaker na Pilipina na nagtatrabaho sa ASEAN as secretary, tapos nagbabakasyon digdi sa Pilipinas. And swerte lang na willing siyang magpadigdi sa Naga, tanganing sa Sarong Aldaw na pagdigdi niya, maihiras niya ang kaaraman niya sa mga ins and outs kay niyong ASEAN integration. Si Robeñol na nakabase sa Singapore sa Romana Bicolana como ang sa iyang ama na taga Sorsogon. Naging komprehensibo ang nasabing forum sa aktibong partisipasyon kan mga partisipantes. Mention the word ASEAN Economic Community, which was followed by the single market and production base. Everyone, the first thing that would come up to one's mind is the European Union, where 20-something countries are seen as one entity. One can move from one country to another without much restriction. They enjoy several freedoms. And what I want to say today is ASEAN will not be like the European Union. Not yet anyway. Maybe not in my generation, maybe not in your generation. Para sa Anaga Ngunya News, Jeff Achas. Strategic Performance as in Management System Workshop ipinagsagibo kan gobyerno lokal kan Naga. Sa pag-arangkada kan primerong semana ngunya na taon sa City Hall, ipinagsagibo kan gobyerno lokal ni Naga sa pangingenot ni Alcalde John Bongat ang Sarong Aldaw na Strategic Performance as in Management System Workshop kan nakaaging Biyernes sa Eurotel. Ini pinagpartisiparan kan mga department heads kan manlain na opisina kan City Hall. Ang workshop nagtutukar na maging evidence-based ang mga performance kan mga empleyado kung saan importante ang gigibuho ng mga documentation na pigmamandato kan Civil Service Commission. Bali ini Strategic Performance Management System Workshop. Saro sa mga gigibuhon na rigdi, mas maging evidence-based ang sa tuyang mga performance. But sabiyon may mga documentation, may reporting,
as required by the Civil Service Commission. So ang mga job description kan mga gabos sa mga empleyado sa City Hall kay upon ma-review kan mga department heads, tapos kung ano ang mga dapat giribono on a day-to-day basis, weekly, monthly, quarterly, and yearly towards the attainment of defined goals of each office and department. So, ang katuyan kani, para mahiling itong kung nagrarani sa goal o igong mga obstacles towards the attainment of goals o ano ang dapat giribuhon. Inida ko lang katabangan ini para magkaigwan ng division of labor. Tapos magkaigwan ng accountability sa toya mga empleyado. Sinabi pa ni Bongat na dakulang katabangan ang workshop para maigiyaan manlain na department heads para mapatanos pa ang division of labor as in accountability para sa lambang saro. Well, last year pigpupunan tanan ni, but this year mas kumbaga mas magiging comprehensive na sa tuyang compliance sa civil service. Presente man sa workshop si Civil Service Commission Human Resource Specialist Jaymar Azagra kan Camarines Sur Provincial Field Office na nagtaonin lecture para sa mga guidelines kan komisyon. Ini personalmente pinag-imbitaran kan syudad. Bali, we are here kasi invited kami ni Mayor as per advised by our provincial director na that the city government of Naga City is on having the workshop for the SPMS. So since we are the field office assigned for Camarines Sur, kami yung naatasan. And to represent the director, ako yung binigay nila. And basically, ang role ng Civil Service Commission is to help agencies come up with their strategic performance management system na yun na nga ay required natin sa lahat ng government agencies, whether local government units, state universities and colleges, GOCCs, and gaya sa amin, NGAs, na magkaroon ng in-place na performance management system wherein dun ibibase natin lahat ng outputs and outcomes na nire-require ng isang office. So yun nakaset ang target, saan nakaset ang direksyon ng office. Ang workshop sa SCMS makakatabang sa mga ahensya kan gobyerno tanganing makagibo ng mga strategic performance management system sa lambang opisina. Yes, we already have success indicators each division or department sa local government units. That's one good thing with the government local governments unit because we already have templates. We work out yun ang aming provincial director and part of the regional office na mag-come up with a success indicator na pwede siyang ma-apply sa most of the LGUs kasi nga merong still slight differences in terms of functions ng bawat offices. Depende sa laki at classification ng local government units. Sa entrevista kay City Planning and Development Coordinator Wilfredo Prilles Jr., obheto sa sinabi kaini na ang gabos na departamento asin ang mga operation units kan syudad kaipuhan na makabilog nin office performance, commitment and review na magiging basehan sa pagsukol kan mga promisera ninda. Ini mahihiling kan manehamiento kan syudad sa pagtapos kan taon 2015 na magiging basihan sa pagtaonin mga insentibo sa mga nagtrabaho nin marhay sa City Hall. Kanin na ang gabos na departments, opisina, tapos mga operating units ng city, makabilog ng pig-upon na OPCR, itong office performance and document, itong mga commitments nila sa mga taga-naga. Tanganing iyo maging basihan sa pag-monitor kung naabot si mga targets, sa inyong mga pangako, kang mag-submit sila ng budget, hinagadan sila kang budget office ng mga resulta. So ining dokumentong ini, yun ang magiging basihan sa pagsukol kung si mga pinagpromesa na ng resulta talagang na-achieve. So basihan man ini tanganing ang management, mahiling kung sa maray, sa maluya, di kung si maluya, pwedeng pakarayon. Tapos by year end, maging basihan sa pagtaoning insentibo sa mga taga City Hall na nag-perform ng maray.
Sinabi pa ni Prelies na ang mga susunod na gigibuhon nakatutok sa mga timelines as in targets dates kunwaring kaipuhan na mag-submit ang kada opisina. May mga bago kayang guidelines ang civil service, so i-discuss yan ni Bob. Itong next steps, mas nakatutok ito sa mga timelines, mga target dates. Noon kita dapat mag-submit ng arin. Tanganing malinaw para sa lambang saro na igawa ng araw kayo ng mga targets. Para sa Anaga Ngunya News, Jeff Achas. University of Santo Tomas Singers nasa Bicol para sa fundraising concerts. Nag-abot sa Naga kanakaaging Huwebes ang University of Santo Tomas Singers para sa Alethea sarong fundraising concert na pigsagibo sa the 10th Avenue Plaza Hotel kansuod ma alas 7 nin Banggi. Sinda bisto sa bilog na kinaban, ninhuli sa saindang tibay. Sindama nakahakot na nin magkakapirang pag-umaw, arog kang 1995 as in 2010 Choir of the World. Bago ang konsyerto, pigbisita ninda ang City Hall para sa sarong courtesy call kay Mayor John Bongad as in nagtaon ning sarong makapanindog barahibong kanta. Sindapig asistensyahan kang Tomasinong Bicolano na sarong organisasyon ng mga Bicolanong alumni kan University of Santo Tomas. Siring man, ang makokolekta sa konsyerto mapapasiring sa saindang organization fund na magagamit sa saindang mga social and civic activities. Ang saindang presentasyon naging matrayumpo ninhuli sa saindang intensive practice na nagpuon pa kan mga inot na aldaw kang Disyembre. Sigon ki Professor Fidel Hiner Calalang Jr. na iyuman ang saindang choral conductor, labi-labing excitement ang namamati kan mga estudyante taan ibadigdi first time mag-perform sa syudad ni Naga. Sindayaon at siyan sa Superior Hall kang La Piazza Hotel sa syudad ni Legazpi sa pagpadagos kan saindang Bicol Tour. Para sa Anaga Ngunya News, John Bree. Prosesyon kan itum ng Nazareno, naging matuninong asin matrayumpo. Sa ika-26 na taon, ginibuliwat ang pagprosesyon kan imahe kan itum na Nazareno kan Holy Cross Parish sa Barangay Tabuco kan suodma kasabay kan fiesta sa Quiapo. Ang banal na misa pinanginota ni Most Reverend Rolando J. Tria Terona kan Cáceres. Inipigdayo kan mga deboto bako sa nadigdi sa Naga kundi sa bilog na probinsya. Sa laog kan siyam na aldaw poon kan Enero 1, ginibo ang novenaryo kada alas 3 nin hapon asin misa pakatapos na nagpupoon kada alas 5:30 nin hapon. Kang mga nakaaging taon since February 3, 1972, ang inot medyo man na pig procession itong sa ditming image. Ito for 3 years ito ang pig procession mi. So nag-expand so itong samuyang asosasyon and ang mga taong nakikipagsumaro nagdadagdag pinagmarahay mi na pagpagibo ning mas dako lang image. O kaya yun na yan siya ang nagse-celebrate kang 26 years anniversary. Ang prosesyon nagpuon sa indang parokya sa Tabuco na nag-agi sa Plaza Quezon, San Francisco Church, Cathedral, pabalik otro sa Tabuco. Para sa Anaga Ngunya News, John Breeze. Santo ni ang paglungsod, mas pinakusog ang Student Participation Program. Para sa padagos na pag-inganyo asin pag-imbitar nin partisipasyon sa mga estudyantes, manungod sa mga programa asin proyekto digdi sa syudad ni Naga, magkakaigwanan additional component ang sangguniang panlungsod Student Participation Program na mabibisto sa apod na SP Engage. Kung magigirumduman, ang Student Participation Program sarong programa na kung saan nagtataonin oportunidad sa mga estudyante sa kolehiyo para magdalan asin makaaram kan mga nangyayari tuyong may regular session ang sangguniang panlungsod. Nababa nga ini sa duwang parte, ini ang SP Watch asin SP Forum. Ang SP Watch nagtataonin oportunidad sa mga estudyante na magdalan asin mag-obserba sa mga urulay asin debate kan mga opisyales kang gobyerno lokal sa irarom kang Legislative Department.
Pakatapos, magkakaigwanin sarong diskusyon an kabilugan nin mga estudyante kaiba si Vice Mayor Nelson Legacion asinan sa iyang kairiba sa konseho. Ini ang ikaduwang parte kang SPP na inaapod na SP Forum na kung saan bukas para magdangog ang mga opisyales sa mga suhestyon asin opinyon kan mga estudyante manunungod sa saindang na pag-urulayan sa sesyon. Ang SP Engage inaprubahan kang petsa 19 kang bulan na Disyembre 2014. Sa entrevista kay Vice Mayor Nelson Legacion, sa iyang ibiniklad ang nakalaog sa programang ini. Digdi sa SP Engage, si mga estudyante tatauanan tanin oportunidad na makapagtaram asin makipag-deliberar sa mga regular member kan Sangguniang Panglungsod. Pero kaipuhan na may mechanics po ini. Iyo yan ipapaliwanag ta sa mga representatives kan various colleges and universities. Essentially, based on the approved resolution, ang mangyayari iyon na no later than 5 o'clock of Thursday in a given week, mapreparar na po inaapod na preliminary agenda ang Sangguniang Panglungsod. Duman sa preliminary agenda na ito, nakalista na duman kung ano si mga tutukaron as of 5 o'clock of Thursday. Meaning dahil preliminary agenda siya, pwede pa siyang madagdagan. But we are preparing this in order to let the students, the teachers know kung ano si mga pag-uulayan na naka-schedule na, as in from which they are going to choose kung saan sila ma-participate, kung saan sila mabali sa deliberasyon. Magkakaigwaman nin sarong meeting si Vice Alcalde Legacion kaibaan mga representantes kan mga mapartisipar na eskwelahan na kung saan sa indang pag-uurlayan ang mga mechanics para sa nasabing programa. Tatauanin 5 minuto na preliminary speech ang sarong estudyante na marepresentar sa saindang eskwelahan manunungod sa sarong partikular na issue sa agenda. Sigun pa kay Vice, sa indang tatauanin recognition as in commendation ang estudyante kaibaan sa iyang eskwelahan kung ini makataonin sarong marhay na suhestyon sa sarong resolusyon o ordinansa. Apart from seeking the active participation of every and all citizens or residents of the city of Naga in what we are doing, we are also saying that we do not have the monopoly of knowledge in the way, in the manner by which we run the city government of Naga. Although we have been entrusted by them sa paagi kan election na iyo ang magpadalagan, but nonetheless, it is a matter of fact na igwaman ibang mga maray na kaisipan na pwedeng maghali sa kung kiisay man sa mga pag-iriba. And therefore, the city government of Naga, we, Mayor Jan Bongat, myself as Vice Mayor and Presiding Officer, as well as other members of the Sangguniang Panglungsod, should not close their minds, their eyes to the ideas of other individuals. So, iyo po yan ang nasa likod kung tano ta minarahay kan Sangguniang Panglungsod na mag-adaptar kan arog kayo ni programa asin ibali itong SP Engage. Thank you hopefully, hopefully maging productive, may marahay na kaabdan ining programa. Para sa Anaga Ngunya News, John Breeze. Para mas maging magayon ang mga tinampo sa Naga, Thoroughfares Reengineering Task Force, binilog ni Alcalde Bonga. Para mas magkaigwanin organisadong paghiro sa pagpakarahay kan mga tinampo, sidewalks kaibaan mga landscaping, kan mga tagliran kaini, minukna ni Mayor John Bongat ang Thoroughfares Reengineering Task Force na pamamayuhan ni First Lady Farah Bongat, kaibaan nagkakapirang pamayo kan mga piling departamento sa lokal na gobyerno ni Naga. Ini pong Thoroughfares Reengineering Task Force 1, minukna po ni Mayor John Bongat
tanganing magkaigwaning kami ang mahiling kung ano ang kaipuhan ng mga improvements na pwede mag-ibudig sa Naga. And then ang concern kani itong mga main thoroughfares kang Naga City, and at the same time ini may 4 main categories na daw natatawan meaning pansin. So ini ang landscaping, sidewalks, road safety and street lights. Sinda matutok sa mga problema arog kang road widening na nakaapekto sa tamang pagpuesto nin mga city lamp posts. Sa entrevista kay Mr. Oscar Orozco kan City Environment and Natural Resources Office o ENRO na iyuman an Executive Officer kan Task Force, sa iyang ipinaabot ang katuyuhan ka nasabing Task Force. Ang katuyuhan tanganin na pagkaigos inda ni sarong proyekto bago na i-implement na pag-uulayan si itubugang kamugtakan kan si si drainage. Ano iyan ang mga structure na arog kaiyan pigko-consider ba kang DPWH in terms of safety. Halimbawa ang PWD, ang mga person with disability, kung naglakaw duman o nag-wheelchair duman sa pathwalk, secured ba siya na pagliko? Dahil ba siya maa-aksidente? O pagbaba niya duman sa gutter? Sigun pa sa iya, naglalaom si Mayor Bongat na ini magkakaigwanin signifikanteng resulta pakatapos nin si Senta Diaz para sa dagos-dagos na kaining implementasyon. Ang mga miyembros kan task force nagpasabot kan sa indang suporta sa nasabing programa kan Miyerkules asin opisyal na pinuunan na kan nagsunod na aldaw. Sin ini pinapartisiparan kan mga opisina, members, ang mga members kaini yung CEO, SWMO, GSD para sa pagmantener kang kan pagpapailaw, yaon man ng PSO, and with may coordination din po kami sa mga sa DPWH, yaon man ng MNWD, Kasureko, asin iba pang opisina, para po maayos ta inigabos kasi sa pagkakaaram ko dakwal nakalinya ngunya na mga conferences and conventions digdi sa Naga ngunya na 2015 hindi po saro din na pagpahiling na inire-ready ta ang Naga para sa mga bisitang maarabot. Ang mga miyembros may mga importanteng papel sa grupo arog kang City Engineering Office na pwedeng makaasikaso nin clogging kan inlet as in drainage sa syudad. Ang Public Safety Office o PSO iyo matutok sa pagpakarahay kan mga pedestrian lanes asin pagsasaayos kan mga street lights asin traffic lights. In general na pangsyon kang task force matawan tolos atensyon sa mga priority area. Ito sinasabi kong in terms of public safety, in terms of street lighting, in terms of cleanliness at good si beautification. So iyan si mayor na objeto asin function kan si grupo. Para sa Anagangunya News, John Breeze. To us and be a part of our hopes, of our dreams, of a new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Don't feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world.
will now open up our door, a city like you've never seen before. Don't feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smile.